Washing powder Nirma. Harvar lok lo, non abang lo pulo tangte. Lapen pu, jo, hem asor abang ta lang si lok lo, lang si lok la. Non abang ke, ladak abang var thulang jo. Sok chili, kevar po. Subscribe tha de. So, okay, don dum jo, har ta kevar po, lapen hedi, sok chili ta, non abang var po pulo ho dai ho. Da. Lapu abang ipunu lo de, la abang e. Hang lai ho, hem asor abang e, kedam lok lo jo ho. So, okay, don dum te, hidi si dolo jo. Mane, sok chili hedi, kevar ipu. Lapen arni ta so-edet ni si lo, sopik puson de hedi, chingtang un-elo, non e. A time abang lo pulo tangte, 10:30 lo bon, kedo-i non ho, lapen hem asor ta jo ho. Lang si lok lang, lang thepik lang, puya lo jo, lapen non abang ke harvar po. Jo, lahelo har. Lalo non hala dak hedi, ha, chidi long varam po, tangte, nanglang un bom de, nanglitum ta. To. So, okay, don dum, ladak abang lo pulo tangte, alang abang nang the the hoi lo dak abang e jo, lang thepik an nang jo. Dak abang ke lang thepik lang non hedi si o nang la, lapen ladak abang ke, si bom lo jo, ne punu he. Lapen, ne ta si do nangpo non. Paklang pon bom po de, nangtum aphanta. Apar ni si hedi, ladak, ek dora isi abang ke. Apar ni si nangvar-et lo, lapen non abang ke laso dora hedi, laso dora lo var nangpo. Lalo. Ekeng amek ta do, aja seta hedi, su nangkok lo. Hem kedo ajoine lo jo, lalo. Don atum. Ekeng amek the so li ho. Pai belon ta su nangkokpo. Okay, don atum jo, harvar lok lo, non abang lo pulo tangte. Lapen pu jo, hem asor abang ta, lang si lok lo, lang si lok la. Avelo he, oi si nangne lo. Kethep tangte le jo. Ladak abang evar tang adim abang lo de, non abang ke, ladak abang evar thulang jo. La ne punu ta chepaduk pik an lo. Panai lok lo. Panai lok lo. Sok chili. Kevar po. Var po. Maila. Are pakeng, pakeng. Ghurai, ghurai, ghurai. Ghurai. Okay, don atum, lapen abang arni abang sopik lo de. Amo pen abang hedi nangsose mati. Non abang ke sopik an jo. Pai. A few moments later. So, okay, don atum, hem dam bom lo jo. Non abang lo pulo tangte. Lapen abang ke, a time abang ke, non abang ke, 1 o'clock lo. Lapen an kangchir-ong lo de. Lapen non si han situ nang nanglang, jat nanglang, lapen lang achinglu nanglang jo. Epen he. Nangtheklong lo bo. Ekdom lo. Terpik an lo. En don atum. Oh, pa, arni sopik le si chak dor lim lo pini ik thur lo bo. Negro asonsi. En don atum jo, lapu ta. Avelo ta. Ikso lilo. Tomorrow. Okay, don atum te. Don abang hadi, hidi daim pu atumi he. Sok chili var mati di, ma laso apotsi. Don abang ke hidi chelang daim pu, koson ma, lang the-o ma, ma thethe ma pu he. Lapen netum rong scenery lo pulo tangte hadi, nangpaklang de family. Lapu abang school dolo. Lapen dak abang ke lang, koson ma pu ho, lang. A PHE hedi, dak abang dolo lapen pu ta solar dolo jo. Lapen pu jo hem asor abang kedam bomlo. Okay, don atum te mo ha hidi an nangpaklangpo dei. So, okay, don atum, hidi abang nangleng-etlo jo, lapen a scenery lo pulo tangte adap prang prang scenery nangpaklangpo dei, nanglitum aphanta. Pu ta lang-ik tha jo. So, chainong langmepik jo di. Lahe. En don atum cha ho hem asor abang lo pulo tangte dam bomlo. Laso chili abang nangding hoilo jo. Laso chili abang. La abang ke, ha abang achili den ta lake. Netum achili kali. No. Nonsi ha rit an dam bomlang. Chainong hatpi ah. O te di dak ke jo. Komat chainong ni kechopi. Hat ta hat detlo jo. Komat methan ni hedi amo nangdunjui ja ho. Hem asor alongsi dunloklo. A bodyguard asonlo. En don atum non abang ke jo. Hidi a scenery lo pulo tangte hedi. Langme di. Pare atumi netum nangvar chili abang pulo tangte ho lahelo jo. Ho lahai. Non nangpaklang dampo dei. Lang ong-o ma ong-e ma pusi ne nanglang chot he. Laso methan ta nangdun kri jo di. Lahai lo asok ke. Lapen abang ke arong abang vangvelang det. Atumi hasi varlang mati. Lang the thelo jo. Lang the-o bon pusi nanglang le he. Lapen elang joi abang ta hedi. La-an o-e hu. Fresh o-e. Lam ningje hedi, mane, a best ong-o nangnak hu. En don atum, jo. Ha? Var-etlo, har ta. En laso chiklo hedi, hai kebaidun unji ne un-e ne. Chinine detlo. Angton he. Baidun un-e un-e ne lapen a scenery abang langmepik an jo. Ining dokpik anlo. Non abang hem dampo pulo dei family. Lapen to, lapusi nangpaklang pon bompo dei nanglitum aphanta. Jo, ali hedi, a chair so vet an, lasi. Mane kedam ta, a chair re pon he, kenangsot ho. To ante, nangpaklang pon bompo dei, pusi. Oh, aphi ke, lasi do tanlo. Hem damde aphrang aphrang hedi. Inut na parto, inut hedi keter onglo, lasi saphai pu. To ante, nanglang bom dei, nanglitum ta nangpaklang ponpo. To. अबे साले, तभी Pingan ma. Artok yo yo ni hente. Hello there. Avelo. Okay, don don te avelo tho. Non abang hedi. And lapen dak hem damnang bo. Akam do-olang ho. Ladet le kam lilang no pedi. Kam dopik lang. So don atum te non abang hem damthulang dei. Bah. Inureng mesen ho par lo ke. Breaking news do. Ke akeng kevang ke. Super bite. Super bite hedi avedet. Okay, don atum, ekeng lahai abang lo pulo tangte hedi. Ekdom harjak lap lo. Pi apotsi hedi, super bite abang vanvedetlo ma pulo tangte hedi. Super bite abang ke ha ne-ong atum hedi. Ha abang rong kedam thu. Amatsi nangponpidetlo. Ma netum akeng pen abang nangkoklo dei. And don atum, 5 kilometers dei ha hem pen he. Nit ladak ha rit an he hilopik an. Lalo morning walk lo. Pai ong. And don atum non abang lo pulo tangte lengle pin an non 4 kilometers lo hedi dam nanglang. La tiktik ha hem lengle. Tangte nangpaklang ponbom pon nanglitum anta dei. Ekeng pen lok yo. Kita. Nangchopan lok lo, so chainong yo. And don atum arve ta nangjang ason yo. Thang athe kebi kave. Sining hedi ingtingpik an jo. Okay, don atum te, amo hedi vangbom vangbom amatsi ladak yo la sa khaji lahai he. Kopi pitong ne ponbom la mo lasi hem an abang nangpaklang ambo dei. Lapen la hedi dokan ne borang elo pu. Borting ai lang la. And don atum kopi pilo ne pon jo. Oh, lahai ke. Dang te, damnang dei. Okay, don atum yo laso sarbura abang lo pulo tangte hedi. Ekdom chepadukpik lang yo lake. Hai si ke bye bye yo. Bang ajar ke ha tractor pu lake anta. Tractor kali la. Hai si ke bye dun lang yo. Don atum amo abang hedi labang nangthurundedet ma he. Puja abang he amo nangthurundedet ma hidi nangdun longledet. And don atum non si nangleng lang yo lapen non lo pulo tangte hedi arve ta jangsir jo lapen ke. Amo haso halaso dak abang hedi ma kagorom solilo. Kagorom ta lo kelak ta lo kelak abang si bisi chet lang dei. Don atum lalo. Lapen abang ke 5 kilometers vanglet. Tangte non abang ke sadang lok lo hapu le. Te dunlo nang dei. Nangpaklang ponpo nangtum anta ta da. Okay, don atum non abang ke sa junpo pulo yo. Lapu abang bread ahim bo lake ho. Bread. And don atum jo. Gakhir sa. And jo. Pu ta sa junlo hem so ta. Puja ke. Puja. La puja pu abang pulo tangte hedi. Biscuit akethe si nang pulo lo lake. Bola someng ta yo vangver ti. Hoi. Nirmik. Washing powder Nirmik, washing powder Nirmik. গাঁৱৰ হাৱা পানী, অ জানৈ হ'ব যে সলনি। Laso video abang ante ansi jutkoklo dei ho laso vlogs ma mo next vlogs along le ante chetongthu pame nang dei. A video jongsi langmesen pulote, like, comment, share lapen subscribe abang hedi. Dei, la puja ta meng le. Ta, bye bye, love you.